Kembali lagi di Unar News. Berita hangat minggu ini adalah mengenai jual beli hewan secara ilegal. Jual beli ini dilakukan secara online demi menghasilkan uang sebanyak-banyaknya. Tim kami meliput dari kantor polisi. Di sini saya akan mewawancarai pihak kepolisian terkait kasus jual beli satwa liar secara ilegal. Bagaimana Pak perkembangan kasus tentang jual beli satwa liar secara ilegal? Ya, jadi kami telah menangkap 3 orang tersangka dan 3 orang tersangka tersebut kami tangkap ketika tengah melakukan jual beli secara online. Baik, terima kasih. Mungkin sekian dari wawancara dengan pihak kepolisian. 3. Di sini saya akan mewawancarai tersangka kasus jual beli hewan ilegal. Saya mau bertanya bagaimana transaksi Anda dalam memperjualbelikan hewan liar ini, hewan ilegal ini? Kami menjualnya melalui media sosial dan mengirimnya melewati ojek online dan bus antar kota sebagai kurirnya. Sekian wawancara dari kami. Di sini saya akan mewawancarai 2 orang saksi mengenai kasus jual beli satwa liar secara ilegal. Apa yang Anda ketahui tentang tersangka? Para tersangka dan pembeli tidak saling mengenal karena mereka melakukan komunikasi melalui sosial media. Mereka melakukan transfer secara ilegal karena mereka menggunakan rekening para penampung.